Kæru Eflingafélagar, ég ætla hér í þessu fremur stutta myndbandi að segja frá stöðunni í kjaraviðræðnum eins og hann núna og rekja einhverju leyti atburðarásina frá því í haust. Snemma í haust þá tók stjórn Eflingar ákvörðun að reyna að byggja upp bandalag á vettvangi Alþýðusambandsins með öðrum félögum þar vegna endurnýjunar á þeim kjarasamningum sem að renna út nú í lok janúar mánaðar. Ástæður þess að við vildum fara þessa leið auðvitað ekki síst reynsla síðasta vetrar þar sem að sundruð verkalýðshreyfing náði ófullnægjandi árangri. Við vildum reyna að byggja upp samflot, athuga hvort við getum ekki farið sameinuð fram í þeim tilgangi að ná betri árangri fyrir alla. Í baráttunni fyrir stóru samfloti á vettvangi Alþýðusambandsins þá lagði ég strax frá upphafi mikla áherslu á það að farin yrði leið krónutölu hækkana, að við myndum byggja á módeli lífskjarasamningsins sem undirritaður var árið 2019. Að við myndum ekki fara leið prósentuhækkana eins og gert var í kjarasamningunum síðasta vetur. Ástæðan sú að krónutölu hækkanir tryggja verka og láglauna fólki góða hlutdeild í heildarniðurstöðu kjarasamningana og með þessari leið hægt að vinna því að lyfta láglaunafólki upp úr fjárhagslegum erfiðleikum og auðvitað vinna jöfnuði í samfélaginu þar sem að þetta módel byggir á því að allir, alveg sama hvar þeir eru staddir í stigveldi efnahagskerfisins, fái sömu hækkanir. Reynslan af lífskjarasamningunum sem undirritaðar voru 2019 og voru einmitt langtíma krónutölu samningar gerðir í stóru samfloti var að kaupmáttur verka- og láglaunafólks, eflingafélaga og annars verkafólks á þessu landi jókst umfram aðra. Og þetta sú vegferð sem við vildum halda áfram á. Það hafa farið fram miklar og oft á tíðum fremur erfiðar umræður þetta á vettvangi Alþýðusambandsins, sem sagt hvort við ættum að fara krónutöluleiðina eða prósentuhækkunarleiðina og það í sjálfu sér ekkert skrítið þar sem innan Alþýðusambandsins eru þetta samankomnir fulltrúar mjög ólíkra hópa sem eru á ólíkum stað í launastiganum. Á vettvangi Alþýðusambandsins þá beittum við í Eflingu okkur jafnframt fyrir því að farið yrði í verulegar breytingar á tilfærslukerfunum. Og þegar ég segi tilfærslukerfin þá ég að tala húsnæðisbætur, barnabætur og vaxtabætur. Staðreyndin sú að í dag eru fjárhæðir þessara bóta, þessara styrkja, allt of lágar og skerðingamörkin eru jafnframt allt of lág sem gerir það til dæmis að verkum að fullvinnandi eflingamanneskja fær ekki óskertar barnabætur sem auðvitað alveg fáránlegt. Verðmæti þessara bóta, þessara króna sem við fáum í gegnum tilfærslukerfin, það aftur á móti mjög mikið vegna þess að þetta eru skattfrjálsar krónur, ólíkt laununum okkar sem við augljóslega borgum öll skatta af. Innan Alþýðusambandsins voru unnar mjög ítarlegar og góðar tillögur og sú vinna hófst strax síðasta haust og hélt svo jafnt og þétt áfram. Tillögur sem snéru einmitt að þessu, hvernig hægt væri að ráðast í kerfisbreytingar á þessum kerfum, húsnæðisbótum, barnabótum og vaxtabótum með það að uppleggi að við myndum geta komið þeim á þann stað sem að þau voru árið 2013. Og þarna þegar við vorum búin að fara í gegnum alla þessa miklu vinnu þá raunverulega sáum við að tækist okkur að vinna sigur þarna, tækist okkur að fá ríkisstjórnina til þess að fallast á þessar tillögur okkar, þá værum við að mörgu leyti búin að koma okkur á stað þar sem að verulegar umbætur í þessum kerfum myndu skila okkur meiri árangri heldur en það sem við getum fengið gegnum launahækkanirnar og eins og ég sagði áðan væri til viðbótar skattfrjálsar viðbótar ráðstöfunartekjur og þar með verðmætari en launahækkanir. Við veðjuðum jafnframt á það að ríkisstjórnin væri tilbúin til þess að koma með okkur í þessa vegferð að því gefnu að þær hækkanir sem við færum fram á við samtök atvinnulífsins væru hófstilltar og að við getum teiknað upp stað þar sem allir gætu séð hagsmunum sínum fólki í því að ná hér hratt niður vöxtum og verðbólgu
og krónutölusamningar sem akkurat það sem við viljum gera eru einmitt dæmi það hvernig hægt að hemja á verðbólgu, hemja verðbólgubálið með því einmitt að koma í veg fyrir launaskrið, koma í veg fyrir það að hærri launaðir hópar geti sótt sér verulega umfram hækkanir og við sáum fyrir okkur að ef við myndum setja fram trúverðuga áætlun, sækja fram með mjög trúverðugum og góðum tillögum, þá gæti teiknast upp sú staða að verðbólga gæti farið að lækka hratt og að Seðlabankinn gæti þá jafnframt farið að lækka vexti. Og öll okkar sem erum með húsnæðislán og höfum séð hvernig afborganir okkar hafa stökkbreyst eftir að vaxtahækkana ferli Seðlabankans fór á stað, skiljum við þetta mikilvægi þess að ná hér vöxtum niður. Eftir langar og oft á tíðum strangar viðræður á vettvangi alþýðusambandsins, þá á endanum náðist að mínu viti sögulegur árangur þar sem að uppteiknaðist bandalag Eflingar, VR, Landssambands íslenskra verslunarmanna, allra SGS-félagana 18 og Samiðnar. Þarna koma saman ólíkir hópar innan ólíkra félaga sem hafa þó tekið ákvörðun að fara saman í þessa vegferð og samtals þá erum við 93% alls alþýðusambandsins. Það þýðir auðvitað að við eigum verulega líkur á því að ná góðum árangri í þessum kjaraviðræðum. Þegar að þessi niðurstaða hefði teiknast upp þá fóru hjólin að snúast mjög hratt. Þann 20. og 2. desember þá gáfum við í þessu bandalagi frá okkur tilkynningu þar sem við sögðum frá þessari stöðu og svo strax milli jóla og nýjárs þá var haldinn samningafundur með samtökum atvinnulífsins þar sem við fórum yfir kröfur okkar gagnvart samtökunum og kynntum jafnframt fyrir samninganefnd samtaka atvinnulífsins þær nálganir sem við sjáum fyrir okkur varðandi ríkisstjórnina, varðandi þessar breytingar á tilfærslukerfunum sem ég hef hér stuttlega farið yfir. Við teiknuðum upp á þessum fundi það sem ég hef hér lýst og hér auðvitað mjög mikilvægt að leggja áherslu á það að náist árangur í þessu módeli sem við hér byggjum á þá verður hér hægt hratt og örugglega að lækka vexti og verðbólgan ætti jafnframt hratt og örugglega að byrja að lækka. Það gerðist á þessum fundi að samtök atvinnulífsins og þetta bandalag tóku ákvörðun að senda frá sér sameiginlega yfirlýsingu þar sem að við hvöttum fyrirtæki til þess að sporna við öllum verðhækkunum og hvöttum jafnframt hið opinbera sveitarfélögin til þess að tempra allar sínar gjaldskrár hækkanir og það auðvitað áhugavert í sjálfu sér að strax á þessum samningafundi svona snemma í þessu ferli hafi verið nógu mikill samhljómur á milli samningsaðila til þess að hægt verið að senda frá sér sameiginlega yfirlýsingu eins og þessa. Þann 20. og 8. desember þá undirrituðu þessi samflottsfélög, Efling og þau félög sem ég taldi hér upp áðan samstarfssamning formlegan sem að við störfum eftir við samninganefnd Eflingar og samninganefnd samtaka atvinnulífsins. Við höfum svo hist á fundi til þess að ræða sérmál Eflingar sem að tengjast kjarasamningum Eflingar og við höfum líka í bandalaginu hitt stjórnvöld, við höfum hitt fulltrúa ríkisstjórnarinnar, ráðherra, til þess að fara með þeim yfir tillögur okkar varðandi þessar kerfisúrbætur á tilfærslukerfunum. Það var 1,5 tíma fundur og að mínu viti var þetta góður og árangursríkur fundur. Við erum auðvitað ennþá á þeim stað að við vitum ekki hvernig þessi vegferð endar en miðað við þann tón sem í viðsemjendum og miðað við þau skilaboð sem við erum að fá þá erum við í bandalaginu jákvæð gagnvart því að þessi samningagerð ætti að geta gengið hratt og nokkuð örugglega fyrir sig. Í allt haust og fram á veturinn þá hafa meðlimir í stjórn, samninganefnd, trúnaðarráði Eflingar legið yfir því hvernig við vildum fara inn í þessa kjarasamningsgerð.
Við höfum unnið hópavinnu þar sem að við höfum bæði rætt væntingar okkar gagnvart vinnubröðunum sem að við viljum ástunda sem og væntingar okkar gagnvart niðurstöðu kjarasamningana. Við höfum rætt áhrif verðbólgu og vaxta á heimilisbókhaldið okkar og hversu mikið við finnum fyrir verðbólgunni og háu vaxtastigi og hversu mikil áhrif það hefur á alla tilveru okkar. Við höfum farið í mjög ítarlega greiningavinnu á möguleikunum sem að fólknar eru í því að framkvæmdar verði þessar breytingar á tilfærslukerfunum sem ég hef hér rætt og við höfum rætt flókna pólitík innan alþjóðasambandsins, stéttapólitíkina sem þarf stöðugt að vera að taka samtali og diskutera. Og svo höfum við rætt fram og tilbaka reynsluna okkar í Eflingu af kjaraviðræðum, mjög erfiða reynslu síðasta vetrar og svo reynsluna úr lífskjarasamningunum 2019, reynsluna úr kjarasamningunum á opinbera markaðnum 2020 og það hvernig við getum notað okkur og hvað við getum lært af þessari miklu uppsöfnuðu reynslu sem að sístækkandi hópur eflingafólks býr nú að. Og niðurstaðan af allir þessari vinnu, allir þessum fundum og allir þessum samtölum mjög skýr. Eflingafélagar eru sameinaðir í því að vilja fara leið krónutöluhækkana að því gefnu að stjórnvöld komi að borðinu og axli ábyrgð á tilveru skilyrðum vinnandi fólks. Við viljum sjá krónutölusamninga þar sem að áherslan lögð á jöfnuð, samningar sem að sporna gegn misskiptingu og stéttskiptingu. Við viljum sjá efnahagsumhverfi þar sem að upptekna staða, þar sem hægt að ná niður vöxtum og verðbólgu hratt og örugglega. Það hefur kostað tíma, þolinmæði, oft á tíðum erfiðleika að komast á þann stað að það samflot sem svo teiknaðist upp væri mögulegt en það tókst og á aðeins nokkrum dögum rétt fyrir jól vorum við komin á þann stað eftir að hafa sýnt miklu þrautseigju og þolinmæði allt frá því í haust. Ég veit að ástæðan fyrir því að við erum komin á þann stað sem við erum á auðvitað ekki síst þrautseigja og þolinmæði, baráttu vilji og hugrekki Eflingafélaga á síðustu árum þar sem að Efling og Eflingafólk hafa sýnt ítrekað að þau eru tilbúin til þess að berjast sameinuð fyrir betri tilveruskilyrðum fyrir sig. Ég veit að viðsemjendur okkar og hreyfingin Alþýðusambandið bera í dag virðingu fyrir skoðunum, sjónarmiðum Eflingar og Eflingafólks. Ég skynja það í samskiptum, ég skynja það á fundum og það auðvitað allt ykkur að þakka kæru Eflingafélagar sem að hafa þegar við lagt svo hart að ykkur í öllu því sem á hefur gengið síðustu misseri. Við erum núna á morgun, í dag mánudagur, á morgun þriðjudag erum við á leið með félögum okkar í þessu stóra bandalagi á næsta fund með samtökum atvinnulífsins. Ég tel að sá fundur muni ganga vel en auðvitað erum við bara í virkum samningaviðræðum og það erfitt að spá nákvæmlega fyrir það hvað gerist. Við bíðum eftir því að fá skilaboð frá stjórnvöldum. Ég reikna með að það komi fundaboð til okkar þaðan fljótlega. Við höldum auðvitað áfram líka að funda samninganefnd Eflingar með samtökum atvinnulífsins okkar sérmál og gangi allt eftir. Þá tel ég raunhæfan möguleika á því að við getum hér undirritað kjarasamninga hratt og örugglega. Mig langar að biðja ykkur, kæru Eflingafélagar, að senda mér tölvupóst á netfangið mitt solveiganna@efling.is þar sem að þið spyrjið þeirra spurningar sem að þið viljið fá svör við varðandi þessar kjaraviðræður. Meiningin að þetta myndband sem að þið eru nú að horfa á sé aðeins það fyrsta í röð myndbandar sem við ætlum að senda frá okkur meðan þessar kjaraviðræður standa yfir og það frábært fyrir mig að fá spurningar frá ykkur og geta nota tækifæri til þess að svara þeim og ég trúi því að það sé líka gott fyrir ykkur að hafa þetta tækifæri til þess að geta fengið svör frá formanni félagsins með skilmerkilegum hætti. Mér langar líka að nota tækifærið í þessum myndböndum að fá gesti hingað til þess til dæmis að útskýra með nánari hætti á því hverju tillögurnar okkar tilfærslukerfin byggja á og svo framvegis.
Þannig að endilega sendið mér tölvupóst með spurningum og vangaveltum sem ég reynir svo eftir bestu getu að svara í næsta myndbandi á netfangi solveiganna@efling.is. Að lokum, ég hlakka til að sjá hvað gerist hér á næstu dögum, vikum. Við erum í Eflingu á alveg nýjum stað sem við höfum ekki verið á áður. Við höfum náð mjög raunverulegum árangri í kjarasamningsviðræðum, við náðum miklum árangri í lífskjarasamningunum, við náðum miklum árangri þegar við gerum kjarasamninga á opinbera markaðnum 2020. Við byggjum á þessum árangri, við höldum áfram að sækja fram nú í stóru og sögulegu bandalagi vegna þess að við trúum á þessum tímapunkti sé það rétta leiðin til þess að fara. Ég held að þið séu sammála mér það. Ég hlakka til að heyra í ykkur og við sjáumst fljótlega aftur. Takk fyrir.